plast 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 sjálfboðaliði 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 leikstjóri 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 póstkort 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 skál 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 reikistjarna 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 ita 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 hvítur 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 eðli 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 himinn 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 plast plast sjálfboðaliði sjálfboðaliði leikstjóri leikstjóri póstkort póstkort skál skál reikistjarna reikistjarna ýta ýta hvítur hvítur eðli eðli himinn himinn klerk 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 Þóku steikja steikja steikja
Steikja. Kallkyns. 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 Muna. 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 Banani. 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 Örugt. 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 Sérstakt. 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 Fyrir. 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 Clark. Clark. Talk. Talk. Foco. Foco. Steikja. Steikja. Kallkyns. Kallkyns. Muna. Muna. Banani. Banani. Örugt. Örugt. Sérstakt. Sérstakt. Fyrir. Fyrir. Uppgötva. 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 Langt. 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 Selja. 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 Sifjaður. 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 Æðislegt. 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 Þurrt. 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 Hrísgrjón. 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 Fullur. Fullur.
Fullur. Fullur. Gult. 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 Reykur. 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 Uppgötva. Uppgötva. Langt. Langt. Selja. Selja. Sifjaður. Sifjaður. Æðislegt. Æðislegt. Þurrt. Þurrt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Fullur. Fullur. Gult. Gult. Reykur. Reykur. Hættulegt. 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 Virðingu. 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 Staður. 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 Mikilvægt. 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 Benda. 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 Forseti. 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 Borð. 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 Engin. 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 Herra. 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 Aftur. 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 Hættulegt. Hættulegt. Virðingu. Virðingu. Staður.
Staður. Mikilvægt. Mikilvægt. Benda. Benda. Forseti. Forseti. Borð. Borð. Engin. Engin. Herra. Herra. Aftur. Aftur. Þoka. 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 Lif. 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 Endurvinna. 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 Berg. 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 Klassískur. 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 Gráta. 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 Fljótur. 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 Ótrúlegt. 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 Fyndið. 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 Tannlæknir. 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 Þoka. Þoka. Lif. Lif. Endurvinna. Endurvinna. Berg. Berg. Klassískur. Klassískur. Gráta. Gráta. Fljótur. Fljótur. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Fyndið. Fyndið. Tannlæknir. Tannlæknir.
Líka. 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 Heyra. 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 Úti. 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 Virkni. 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 Blæs. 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 Framan. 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 Hrista. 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 Trúa. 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 Stemma. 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 Líka. Líka. Heyra. Heyra. Úti. Úti. Virkni. Virkni. Blæs. Blæs. Framan. Framan. Hrista. Hrista. Trúa. Trúa. Stemma. Stemma. Bí. Bí. Yndislegt. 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 Gerast. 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 Efni. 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 Menga. Menga. Menga.
Menka. Breyting. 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 Erfitt. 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 Planta. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Kynna. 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 Stundum. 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 Yndislegt. Yndislegt. Gerast. Gerast. Efni. Efni. Menga. Menga. Breyting. Breyting. Erfitt. Erfitt. Planta. Planta. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Kynna. Kynna. Stundum. Stundum. Miða. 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 Brenna. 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 Einmana. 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 Staðreynd. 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 Vinnur. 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 Gröf. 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 Náttúran. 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 Hætt. Hætt.
Hætt. Hætt. Hreinsa. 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 Fortíð. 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 Miða. Miða. Brenna. Brenna. Einmana. Einmana. Staðreynd. Staðreynd. Vinnur. Vinnur. Gröf. Gröf. Náttúran. Náttúran. Hætt. Hætt. Hreinsa. Hreinsa. Fortíð. Fortíð. Bolti. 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 Tapa. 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 Réttgirningur. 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 Áfall. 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 Gott. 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 Veggspjald. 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 Niður. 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 Heiðarlegur. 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 Grípa. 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 Próf. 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 Bolti. Bolti. Tapa. Tapa. Réttgirningur.
Rétt hyrningur. Áfall. Áfall. Gott. Gott. Veggspjald. Veggspjald. Niður. Niður. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Grípa. Grípa. Próf. Próf. Sólskin. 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 Rigningarlegt. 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 Klúpurinn. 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 Verkfræðingur. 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 Villtur. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Hiti. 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 Sapna. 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 Pressa. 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 Hált. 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 Sólskin. Sólskin. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Klúpurinn. Klúpurinn. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Villtur. Villtur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Hiti. Hiti. Sapna. Sapna. Pressa. Pressa. Hált. Hált.
Nicht. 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 Tunnel. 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 Ferð. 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 Fæða. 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 Rafræn. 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 Ástæða. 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 Brútt. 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 Saman. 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 Leiklist. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Neitt. Neitt. Tungl. Tungl. Ferð. Ferð. Fæða. Fæða. Rafræn. Rafræn. Ástæða. Ástæða. Brútt. Brútt. Saman. Saman. Leiklist. Leiklist. Vegna þess að. Vegna þess að. Hvísla. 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 Röð. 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 Viðskipti. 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 Garður. Garður. Garður.
Garður. Mjúkt. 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 Veiði. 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 Þú. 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 Bjóða. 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 Kaka. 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 Skíði. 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 Kvísla. Kvísla. Röð. Röð. Viðskipti. Viðskipti. Garður. Garður. Mjúkt. Mjúkt. Veiði. Veiði. Þú. Þú. Bjóða. Bjóða. Kaka. Kaka. Skíði. Skíði. Veltu. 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 Staða. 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 Leikfang. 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 Ná. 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 Ljós. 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 Hava. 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 Stærð. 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 Morgun. Morgun.
Morgun. Morgun. Fátækur. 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 Póstur. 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 Veltu. Veltu. Staða. Staða. Leikfang. Leikfang. Ná. Ná. Ljós. Ljós. Hafa. Hafa. Stærð. Stærð. Morgun. Morgun. Fátækur. Fátækur. Póstur. Póstur. Vegabréf. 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 Góður. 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 Sammála. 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 Við. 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 Picking. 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 Room. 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 Trope. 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 Dagatal. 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 Myrkur. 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 Fáir. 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 Vegabréf. Vegabréf. Góður. Góður. Sammála.
Sammála. Við. Við. Bygging. Bygging. Rúm. Rúm. Dropi. Dropi. Dagatal. Dagatal. Myrkur. Myrkur. Fáir. Fáir. Uppáhalds. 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 Snjór. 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 Afsökun. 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 Lifun. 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 Vera. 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 Passa. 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 Eia. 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 Hægur. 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 Leyndarmál. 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 Fela. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Snjór. Snjór. Afsökun. Afsökun. Lifun. Lifun. Vera. Vera. Passa. Passa. Eia. Eia. Hægur. Hægur. Leyndarmál. Leyndarmál. Fela. Fela.
í í í í bróðir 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 smellur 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 para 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 markmið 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 bekknum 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 mála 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 vekkur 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 ofbeldi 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 virðast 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 í í bróðir bróðir smellur smellur bara bara markmið markmið bekknum bekknum mála mála vekkur vekkur ofbeldi ofbeldi virðast virðast blár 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 happen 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 frá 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 án án án
Án. Vinsæll. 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 Sem. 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 Vinstri. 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 Húsbóndi. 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 Sjónauki. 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 Sólríka. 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 Blár. Blár. Heppin. Heppin. Frá. Frá. Án. Án. Vinsæll. Vinsæll. Sem. Sem. Vinstri. Vinstri. Húsbóndi. Húsbóndi. Sjónauki. Sjónauki. Sólríka. Sólríka. Sína. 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 Jörð. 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 Betla. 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 Hlátur. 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 Heppni. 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 Hlið. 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 Skoðun. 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 Flugdreka. Flugdreka.
Flugtreka. Flugtreka. Og. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Sýna. Sýna. Jörð. Jörð. Betla. Betla. Hlátur. Hlátur. Heppni. Heppni. Hlið. Hlið. Skoðun. Skoðun. Flugtreka. Flugtreka. Og. Og. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kasta. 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 Hunang. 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 Klippingu. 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 Skoðunarferðir. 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 Leiðtogi. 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 Hækkaði. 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 Skýjað. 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 Gott. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Hestur. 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 Kasta. Kasta. Hunang. Hunang. Klippingu.
Klippingu. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Leiðtogi. Leiðtogi. Hækkaði. Hækkaði. Skýjað. Skýjað. Gott. Gott. Draga frá. Draga frá. Hestur. Hestur. Vísindamaður. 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 Takk. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Dreki. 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 Setja. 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 Verða. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Ökutæki. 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 Merki. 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 Málið. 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 Vísindamaður. Vísindamaður. Takk. Takk. Á meðan. Á meðan. Dreki. Dreki. Setja. Setja. Verða. Verða. Nú þegar. Nú þegar. Ökutæki. Ökutæki. Merki. Merki. Málið. Málið.
Stoltur. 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 Allir. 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 Fljóta. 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 Flytja. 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 Einfalt. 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 Internetið. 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 Rafmagns. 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 Beint. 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 Fjarverandi. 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 Erlendum. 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 Stoltur. Stoltur. Allir. Allir. Fljóta. Fljóta. Flytja. Flytja. Einfalt. Einfalt. Internetið. Internetið. Rafmagns. Rafmagns. Beint. Beint. Fjarverandi. Fjarverandi. Erlendum. Erlendum. Hálsi. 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 Krakki. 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 Annar. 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 Fötu. Fötu. Fötu.
Fötu. Leif. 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 Lau. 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 Guð. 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 Spurning. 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 Skæri. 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 Era. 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 Hálsi. Hálsi. Krakki. Krakki. Annar. Annar. Fötu. Fötu. Leið. Leið. Lá. Lá. Guð. Guð. Spurning. Spurning. Skæri. Skæri. Era. Era. Ökumaður. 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 Nap. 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 Nacht. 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 Klima. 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 Lily. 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 Björt. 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 Eldur. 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 Asia. Asia.
Asia. Asia. Stór. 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 Prósent. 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 Ökumaður. Ökumaður. Nafn. Nafn. Nótt. Nótt. Gleyma. Gleyma. Lillý. Lillý. Björt. Björt. Eldur. Eldur. Asíu. Asíu. Stór. Stór. Prósent. Prósent. Hjálm. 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 Engill. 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 Skordýr. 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 Ferðast. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Hérna. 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 Duglegir. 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 Tré. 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 Venjulega. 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 Sár. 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 Hjálm. Hjálm. Engill. Engill. Skordýr.
Skordýr. Ferðast. Ferðast. Benda til. Benda til. Hérna. Hérna. Duglegir. Duglegir. Tré. Tré. Venjulega. Venjulega. Sár. Sár. Vísindi. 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 Borg. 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 Kort. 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 I kvöld. I kvöld. I kvöld. I kvöld. Sett. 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 Dýr. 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 Veður. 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 Til. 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 Halló. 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 Búðareigandi. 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 Vísindi. Vísindi. Borg. Borg. Kort. Kort. Í kvöld. Í kvöld. Sett. Sett. Veður. Veður. Til. Til. Halló. Halló. Búðareigandi. Búðareigandi.
Upplýsingar. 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 Vinna. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Annar. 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 Veikur. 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 Þjótt. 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 Tígristýr. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Sap. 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 Alvöru. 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 Upplýsingar. Upplýsingar. Vinna. Vinna. Flýttu þér. Flýttu þér. Annar. Annar. Veikur. Veikur. Þjótt. Þjótt. Tígristýr. Tígristýr. Í gegnum. Í gegnum. Sap. Sap. Alvöru. Alvöru. Móðir. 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 Lexía. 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 Fast. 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 Mistakast. Mistakast. Mistakast.
Mistakast. Drottning. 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 Tengja. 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 Bardagi. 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 Heilsa. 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 Þjónusta. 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 Ráðleggja. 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 Móðir. Móðir. Lexía. Lexía. Fast. Fast. Mistakast. Mistakast. Drottning. Drottning. Tengja. Tengja. Bardagi. Bardagi. Heilsa. Heilsa. Þjónusta. Þjónusta. Ráðleggja. Ráðleggja. Leikari. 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 Snofi. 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 Hlusta. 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 Vara. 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 Koma. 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 Ljóð. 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 Finnst. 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 Ráðgáta. Ráðgáta.
Ráðgáta. Ráðgáta. Vondur. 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 Senda. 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 Leikari. Leikari. Snofi. Snofi. Hlusta. Hlusta. Vara. Vara. Koma. Koma. Ljóð. Ljóð. Finnst. Finnst. Ráðgáta. Ráðgáta. Vondur. Vondur. Senda. Senda. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Láta. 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 Frí. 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 Pole. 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 Síðan. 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 Meðan. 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 Hundur. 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 Töflu. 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 Munur. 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 Umönnun. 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 Slaka á. Slaka á. Láta. Láta. Frí.
Frí. Pól. Pól. Síðan. Síðan. Meðan. Meðan. Hundur. Hundur. Töflu. Töflu. Munur. Munur. Umönnun. Umönnun. Finnaðu. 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 Skrifstofa. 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 Undarlegt. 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 Hamborgari. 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 Hort. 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 Hringur. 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 Öryggi. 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 Rúta. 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 Vegur. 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 Framtíð. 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 Finnaðu. Finnaðu. Skrifstofa. Skrifstofa. Undarlegt. Undarlegt. Hamborgari. Hamborgari. Horn. Horn. Hringur. Hringur. Öryggi. Öryggi. Rúta. Rúta. Vegur. Vegur. Framtíð. Framtíð.
Kalkut. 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 Þrettón. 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 Föst. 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 Járnbraut. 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 Ennþá. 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 Hlaupandi. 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 Borga. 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 Hi. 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 Up. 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 Eiga. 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 Kalkut. Kalkut. Þrettón. Þrettón. Föst. Föst. Járnbraut. Járnbraut. Ennþá. Ennþá. Hlaupandi. Hlaupandi. Borga. Borga. Hæ. Hæ. Upp. Upp. Eiga. Eiga. Forritari. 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 Hlaupari. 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 Leita. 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 Hjarta. Hjarta. Hjarta.
Hjarta. Lögfræðingur. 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 Athuga. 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 Bardagamaður. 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 Sjá. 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 Framundan. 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 Kalt. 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 Forritari. Forritari. Hlaupari. Hlaupari. Leita. Leita. Hjarta. Hjarta. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Athuga. Athuga. Bardagamaður. Bardagamaður. Sjá. Sjá. Framundan. Framundan. Kalt. Kalt. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Umhverfi. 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 Flugmaður. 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 Ski. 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 Rannsók. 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 Sterkur. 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 Vel. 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 Fættur. Fættur.
Fættur. Fættur. Nýtt. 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 Ásamt. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Umhverfi. Umhverfi. Flugmaður. Flugmaður. Ský. Ský. Rannsók. Rannsók. Sterkur. Sterkur. Vel. Vel. Fættur. Fættur. Nýtt. Nýtt. Ásamt. Ásamt. Frægur. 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 Kirkja. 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 Miðja. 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 Ríkur. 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 Ég. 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 Elda. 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 Fein. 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 Hala. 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 Dýrst. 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 Umferð. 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 Frægur. Frægur. Kirkja. Kirkja. Miðja.
Miðja. Ríkur. Ríkur. Ég. Ég. Elda. Elda. Fein. Fein. Hala. Hala. Dýrst. Dýrst. Umferð. Umferð. Stað. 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 Flugvél. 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 Sögulega. Sögulega. Leika. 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 Velkommen. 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 Bókasafn. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Dæmi. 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 Tannpína. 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 Skýrsla. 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 Stað. Stað. Flugvél. Flugvél. Sögulega. Sögulega. Leika. Leika. Velkomin. Velkomin. Bókasafn. Bókasafn. Í burtu. Í burtu. Dæmi. Dæmi. Tannpína. Tannpína. Skýrsla. Skýrsla.
Eigandi. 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 Aðal. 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 Listamaður. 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 Banka. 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 Atburður. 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 Teiknimynd. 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 Markaður. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Fótur. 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 Byggja. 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 Eigandi. Eigandi. Aðal. Aðal. Listamaður. Listamaður. Banka. Banka. Atburður. Atburður. Teiknimynd. Teiknimynd. Markaður. Markaður. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Fótur. Fótur. Byggja. Byggja. Fara. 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 Ódýr. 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 Vista. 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 Súpa. Súpa. Súpa.
Súpa. Forrit. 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 Hringrás. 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 Máltíð. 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 Sápu. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Drykkur. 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 Fara. Fara. Ódýr. Ódýr. Vista. Vista. Súpa. Súpa. Forrit. Forrit. Hringrás. Hringrás. Máltíð. Máltíð. Sápu. Sápu. Hér að framan. Hér að framan. Drykkur. Drykkur. Vægt. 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 Umdæmi. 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 Snjallt. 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 Són. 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 Stuttermabolur. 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 Rætt. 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 Hlýða. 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 Heil. Heil.
Heil. Heil. Lána. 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 Snjókarl. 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 Vægt. Vægt. Umdæmi. Umdæmi. Snjallt. Snjallt. Sjón. Sjón. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Hratt. Hratt. Hlýða. Hlýða. Heil. Heil. Lána. Lána. Snjókarl. Snjókarl. Peninga. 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 Halda. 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 Heilbrigt. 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 Skilaboð. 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 Hvernig? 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 Verslun. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hoppa. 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 Þörf. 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 Blokk. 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 Peninga. Peninga. Halda. Halda. Heilbrigt.
Heilbrigt. Skilaboð. Skilaboð. Hvernig. Hvernig. Verslun. Verslun. Fara framhjá. Fara framhjá. Hoppa. Hoppa. Þörf. Þörf. Blokk. Blokk. Hermaður. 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 Skaða. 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 Kona. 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 Hugrakkur. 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 Samskipti. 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 Kjóll. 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 Hitastig. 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 Miði. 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 Hávaði. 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 Ungfrú. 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 Hermaður. Hermaður. Skaða. Skaða. Kona. Kona. Hugrakkur. Hugrakkur. Samskipti. Samskipti. Kjóll. Kjóll. Hitastig. Hitastig. Miði. Miði. Hávaði. Hávaði. Ungfrú. Ungfrú.